Girl Rules. Matatapos na ba 'to? Hindi ko pa siya sinisimulan para dire-diretso ko siyang mapanood. Girl Rules official trailer. Ito ang pinaka-inihintay ko last year pa. Kasi top 3 kong GL couple tong tatlo eh. Una si Make Love malamang. Tapos sila Namtan. Tapos to sila View. Sila yung pinaka-gusto ko sa GMM. Parang on another level silang dito eh. At first, ay hindi nila first sila View. Pero parang first nilang sila yung pinaka-lead. Ay, hindi. Oo, kasi side lang sila sa As, diba? Ito na. Curious ako dito sa Namtan tsaka Phil tsaka Milk Love. Mag-exchange sila. Mga red flag tong apat. Play. Grabe yung una. Yun yung una eh, no? มากกว่านั้นนะ Laba! Annoying si film dito. birthday to you Parang na kay Namtan umiikot yung อยู่ mundo. ดีๆก็กลับมา พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไร จะผ่านไป Wala lang, กี่ปี mag-aanoy เนี่ย lang. แกก็ยังเป็นคนโกหกไม่เก่งอยู่ดีน้ำเสียงแกมันฟ้องว่าแกยังเป็นห่วงฉัน Oh. เรากลับมาคบกันนะปริม Nice. กูเห็นเปลี่ยนสาวไม่สมหน้าสักคน Bagay kay มีแฟนแบบ Milk นี้ yung อ่ะ character สน model. ใจไป after party ที่คอนโดเราได้นะ ถ้า Sa กูไปถึ condo. งห้อง กูต้องได้กลับไปในฐานะแฟนเท่านั้น จริงๆ Damn ก็ชอบเรา Milk. อยู่บ้างแหละ คนเทส I ตี Milk อ่ะ Club. เขาก็ชอบ เฮ้ยจี้ไปหอมมันแฟนมันเป็นผู้ชายไม่เห็นนี่มันหึงนะ Streets view. Oh, may boyfriend. เรื่อง Oh, อะไรวะไอ้เบี้ยน มีอะไรไปดักพบพ่อมึงเหรอ kahit maliit yan. พูดแบบนี้คืออยากให้ลองกับเราอ่ะ แพลเป็นหนูทดลองให้พี่ได้นะ Nice. Gusto ko yung suggestion na yun. ฉันดันชอบ move on เป็นวงกลมซะด้วย Gusto ko yung tension dito kay Bambi tsaka kay Goria. Parang ang saya din. Goria, oh. ไหนบอกว่าไม่ใช่เทสไง เทสขึ้นเดียว Sheesh! การสนใจเป็นมากกว่าวันไหนปะ เราจะให้เป็นอะไรล่ะ Friend The with best pala benefit si ปะ Love dito eh. Oh, ไม่ต้องมีอะไร pansin benefits din kayo. treat ความรักให้ Oh. มันเป็นเกม คนอ่อนแอก็แพ้ไปเนาะ แต่พี่จะ Oh, meron din si ano, สุดท้ายที่แพลชอ Milk บ tsaka si Film. Nice. Galing mo pala. เหตุผลอะไร Nice ก็ตามที่ทำให้เธอสบายใจเพื่อที่จะเลี่ยงไม่ต้องยอมรับว่าติดใจเราเนี่ย Parang ถ้าจะให้แพลคิด pinakilalang red flag si มันคงไม่ได้แล้วแหละ นอน si ด้วยกันไม่อีก Shasha, ค่ะ pero parang อย่าคิดว่า hindi. เธอรู้จักเราดีพอเลยปะ Oh, เขาอาจจะแค่ลองใจมึง แล้วก็กลับไปหาผู้ชายเหมือนเดิ oh, มอย่าดีกับฉันมากนักสิ แล้วถ้าฉันไม่มีแกฉันจะอยู่ยังไง oh, nice. ชีวิตแกไม่มีทางไม่มีฉันหรอกจำไว้ Shit! Parang ang daming drama dito ah. Parang nakita ko na naman si Sis kanina. Ba't ganun? Lagi na lang siya nandun. Nakita ko dito sa sagupaan ni Goria tsaka ni Bambi. Tama ba ang pangalan? No? Tapos grabe, may kissing si Sinamtan tsaka si Love. Di ko na-expect yun. Kasi, di ba parang sa iba, basta. Pero sila yung pinakagusto kong GL ensembles. GMM may maraming GL eh. Tapos marami rin sila magagaling na magagandang series na GL. Sila ata pinakamarami ngayon, di ba? Ang gusto ko dito, yung kakaiba to kasi si View straight siya dito. Hindi ko na-expect na siya yung magiging straight tas si Mim yung parang babaloktot sa kanya. Tapos parang pagkapapakalala kay Sasha, para siyang red flag something kasi di ba model nga siya. Pero parang sa ibang scene, parang hindi naman. Parang may feelings talaga siya kay Goria. Ito si Bambi, annoying. Annoying lang. Prim, wala, hindi makamove on sa ex. Charot. Si Love the best dito. Kakaiba si Love dito. Hindi na siya yung high school. Amazing. So, excited na akong panoorin to. Parang matatapos na nga to eh. No? Excited ako dito sa Girls. Papanoorin ko to. Papanoorin nyo rin ba?